Spremite se, jer baba je već sve čula i ne može vjerovati šta Mujo radi u Minhenu, a tek šta Šime izvodi na rivi. Bit će svega. Krećemo odmah. Haso, šta je to umjetna inteligencija? To ti je bolan kad Fata šuti, a ti misliš da te razumije. Mujo, hoćeš li jaja na oko? Ma jok, daj mi ih u usta. Oči su mi još krmeljive. Pita fitness trener: Mujo, jesi li počeo trčati? Jesam, svako jutro trčim ispred Fate kad me krene tući. Gleda se Mujo u ogledalu. Fato, ja sam ko Apolon. Fata, jesi, ali onaj što su ga našli u komadima nakon 2000 godina. Kaže Haso, pijem kavu bez šećera, jedem meso bez kruha. I, jesi li smršavio? Pita ga Mujo. Nisam, ali sam postao jako nervozan. Pita Haso svog jarana Muju: zašto držiš nož u lijevoj ruci? Pa da mi desna bude slobodna ako me neko iznervira. Žali se Haso. U Njemačkoj je sve naopačke. Kažeš mu dobro jutro, a on tebi guten morgen. Pa majku mu, jesam li ja došao radit ili učit njemački? Haso, kolika ti je kirija u Minhenu? Bolan, tolika da pola mjeseca spavam u stanu, a pola na klupi u parku da uštedim. Ubacio Mujo 2 eura u automat za kavu. Ispadne kava. Ubaci još 2. Ispadne opet. Kaže Njemac: šta radiš to? Mujo: šuti, vidiš da me krenulo. Haso, šta ti najviše fali iz Bosne? Fali mi onaj osjećaj kad nemaš para, a niko te ne pita kad ćeš vratit. Kaže šef: Mujo, radi brže. Mujo: šefe, ja radim brzinom kojom me plaćaš. Ako ubrzam, morat ćeš mi dat i ključeve od Mercedesa. Piše naš dobri Mujo Fati: šaljem ti 100 eura, 50 potroši na djecu, a 50 na sebe. Ako išta ostane, kupi i meni nešto kad se vratim. Milojka, ti goriš. Jel to od strasti, Milojko? Ma jok, evo ti se haljina zapalila. Milojka, daj ugasi svetlo, hoću da ti šapnem nešto uzbudljivo. Ugasi ona, a Milojko će: vidiš li ovaj sat što svetli? Kupio sam ga kod Cige za 5 evra. Milojko, onaj novi komšija, svaki dan poljubi ženu kad ide na posao. Zašto ti to ne radiš? Pa ne znam ženu, Milojka, sramota me. Daj mi jedan onaj kondom sa okusom jagode. Apotekarka: evo, izvolite. Milojko: sad mi daj i kilo šećera, da Milojki bude slađe. Milojka: večeras ćemo raditi ono na S. Milojka će veselo: i jel misliš na seks? Ma jok, mislim na spavanje. Vidi Milojka rupu na čarapi. Milojko, šta ti je to? To je odušak, Milojko. Da mi noga ne proključa od silne želje za tobom. Doktore, boli me srce. Piješ li cigo? Pijem, al ne pomaže. Doktore, Mujo me više ne gleda. Doktor, skinite se. Fata se skine, a doktor kaže: a joj, moja Fato, ne zna Mujo šta propušta. Šime, tlak ti je 200 sa 100. Doktore, to je zato što su mi gosti iz Amerike tek otišli. Još mi u ušima zvone dolari. Doktore, Milojka se žali da sam prebrz. Pa probaj misliti na nešto drugo. Probao sam na poreznu upravu, ali onda mi padne i tlak i sve ostalo. Doktore, sve zaboravljam. Otkad to, Mujo? Šta otkad, doktore? Imam lošu i goru vijest. Loše je da imate još 24 sata života. A gora? Gora je što vam to pokušavam javiti od jučer, ali mi je pao internet. Mara: Šime, jesu Ameri platili apartman?
Šime. Znači, platili su? Šime. Pita Čehinja. Imate li klimu? Šime. Imamo Maru, eno je maše onom lepezom, puše ko bura s Velebita. Vidi Mara Šimu kako gleda zgodnu švabicu. Šta je gledaš, tovare? Šime. Ma ne gleda nju, Mare, gledan onaj zlatni lanac, mislim se oće ljoj potonit u more. Pita gost. Šime, kad se otvara recepcija? Moj prijatelju, otvara se kad se ja probudim, a zatvara kad ožebim. Samo laganini. Šime, skuvala sam ti hobotnicu na lešo. Mare, jesi li je bar ulovila ili si je kupila parama od onih Engleza? Šime, zašto stalno nosiš tu mornarsku majicu? Zato, Mare, što na pruge izgledan brži, pa gosti misle da stalno nešto radin. Dolazi Šime kući, a Mare ga pita. Šime, jesi li očistio apartman za one Amere? Šime, a jesi li bar promijenio lansurf? Šime, Pita Amerikanka Šimu. Excuse me, is the sea warm? Šime pogleda pa kaže. Yes, hot, ko moja Mare kad je ljubomorna, al more te bar ne tuče kuačon. Vidi Mare Šimu kako pomaže zgodnoj švabici oko kreme za sunčanje. Šime, šta to radiš, tovare jedan? Šime, ma Mare, vidiš da se žena peče, oće izgorit ko tvoj fažol. Gost Engles pita Šimu. Why are you always sitting in the shade? Šime. My friend, shadow is the best Croatian product. It's free, it's cold, and I am the manager of this shadow. Doktorice, boli me ruka. Doktorica, od čega Šime? Šime, a od ničega, doktorce. To je problem. Cijelo lito samo pružam ruku za eure, pa mi se tetiva ukočila. Zaustavi policajac Muju u Minhenu. Gospodine, niste stali na znak stop. Mujo. Bolan, gospodine policajac, ja sam usporio, to vam je skoro isto. Policajac izvadi pendrek i krene udarati Muju po leđima. Hoćeš da stanem ili da samo malo usporim? Zaustavi policajac Cigu. Cigo, zašto nisi vezan? Cigo. Gospodine policajac, pa zar ne vidiš da jedva imam i hlače, a ti bi još da se vežem? Policajac zaustavlja auto usred noći. Gospodine, oči su vam jako crvene, jeste li pili? Vozač, a gospodine policajac, a vama su uši jako klempave, pa vam se ja ne rugam. Pita policajac Plavušu. Gospođice, znate li koliko ste brzo vozili? Plavuša. Nisam sigurna, ali znam da sam žurila dok ne zaboravim kamo sam krenula. Dokumente, moliću, kaže policajac. Mujo mu pruža ogledalo. Policajac pogleda u ogledalo, popravi kapu i kaže: pa što ne kažeš odmah da si kolega? Prolazi. Zaustavi policajac Milojka. Gospodine, puhnite u ovaj aparat. Milojko. Neću, boli me grlo. Policajac. Onda ćemo morati na vađenje krvi. Milojko. Neću, imam anemiju. Policajac. Dobro, onda izađite i hodajte po ovoj crti. Milojko. Neću ni to. Policajac. A zašto sad? Milojko. Pa pijan sam, pašću. Šeta policajac psa ulicom, a prolaznik pita: što šetate tog magarca? Policajac uvrijeđeno: nije ovo magarac, nego pas. Prolaznik: pa ne pitam tebe, nego psa. Tako prođe još jedna smjena u našoj kafani. Vidjeli ste sve, od Mujine mješalice u Minhenu do Šimine hladovine u Dubrovniku. A naša baba, pa ona je koji uvijek izvukla deblji kraj jer je vidjela i ono što nije trebala.
Nadam se da ste se nasmijali bar upola ko ja dok sam vam ovo pričao. Ako jeste, znate proceduru. Lupite taj like jače nego što Mare udara kuhačom po stolu. Pišite mi u komentare ko je pobjedio u ovom krugu. Mujo, Milojko ili naš novi galeb Šime. Najluđi komentar čitamo u sljedećem videu. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal Vicevi, jer kod nas je kava uvijek vruća, a smijeh zagarantiran. Čuvajte se, radite manje, a smijte se više. Živili vi meni i do sljedećeg puta, zdravo bili!